Nunatsinni kommunini innuttaasoqarnerpaami Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterissatut Avaaq S. Olsen ippassaq toqqarneqarpoq. Illuatungiliuttunillu toqqarneqartoq politikkikkut ilisarisimavallaanngikkaluarlugu partiinik tamanik suleqateqarluarsinnaanissaa neriuutigaat. Neriuppugut qanimut suleqatigineqassalluta. Meeqqat ulluanni TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq. Meeqqallu ulluannut tunngasut aallakaatitsinitta naalernerani sammisaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli politikkikkut pisunik aallarniuteqassaagut. Nunatsinni kommunini innuttaasoqarnerpaami borgmesterissatut una arnaq Avaaq S. Olsen ippassaq toqqarneqarpoq. Illuatungiliuttunillu toqqarneqartoq politikkikkut ilisarisimavallaanngikkaluarlugu partiinik tamanik suleqateqarluarsinnaanissaa neriuutigaat. Ullut 14-it qaangiuppata borgmesterinngortussaq Nuummi naapitatta ilaasa aatsaat takuaat. Takusarpara kisianni ateqartinngilanga. Avaaraq S. Olsen ippassaq borgmesterissatut taaneqannginnermini kommunalbestyrelsimi qaammatit 13-it missaanni issianikuuvoq. Illuatungiliuttuniillu piffissami tassani suleqatigisaa aamma naapipparput. Qanoqqissaaq suliaqarsimasoq ilisimaqqissaanngilara. Aamma ataatsimiititaliani ilaasortaaffigisaa ilaasortaaffiginnginnakku. Aamma inuttut naluara. Det har haft nogle konsekvenser, som vi har måttet tage i kommunen. Kommunip ineqarnermut sulianut atatillugu suliarisimasai aamma Sialorta Luisinnip kommunalbestyrelsimit akuerineqanngitsunik atsiortarsimanera saqqummiunneqareersorlu borgmesteritut tunuarnissaa Siumut gruppianit piumasarisarnikuuaat. Avaaraq S. Olsenili borgmesterissatut taasissutigineqarmat taaseqataanngillat. Sooruna suli naammaginanngitsutut nipeqarfigigissi? Imatut nipeqarnerput naammagineqanngitsutut nipeqarnerput imatut paasisariaqarpoq. Illuatungiliuttuunerput tassa suliarivarput. Taamaakkaluartorli neriuuteqarpoq. Neriuppugut qanimut suleqatigineqassalluta suliaq naammassineqarnissaa ingerlaqqinniassagatta aamma. Taanna soorunami soqutigisarivarput. Aamma innuttaasut neriuuteqarput. Neriunnaraluarpoq qanoq pimoorutittunik taliginartunik eertattuartitsilissaq, kommuneqarfik tamaat, Nuuk, Ittoqqortoormiit, Tasiilap, Paamiut ilanngullugu. Neriuppunga ingerlalluassasoq. Ila. Ila. Qujanaq. Illuatungiliuttut Demokraatit borgmesterip Charlotte Ludvigssenip tunuarnissaannik kissaateqarnikuullutik piffissami tassani suli tunuanngimmat suleqataajunnaarnissartik aalajangiinnikuuaat. Nutaamilli maanna borgmesterimik taasisoqareersoq isumaat allanngorpoq. Inuit Ataqatigiinnullu suleqataaqqilerusullutik saaffiginnereersimanerarput. Qulequlilaarparput ilaa aamma ukua soorunami ukua politisk målsætningi koalitionsaftalen taamani uani ilaassaagatta koalitionimi. Taakku ajornaqinngusuppaat soorunami qujanartumik. Taanna ilaa aamma uani, ja, piareeqqissimagami ilaa suleqatigiinnissaa. Soorliuna Avaaq S. Olsen borgmesterissatut toqqarneqartoq. Taaguunneqarnerpaanimi Charlotte Ludvigsen tullerai Juaaka Lyberth aamma Uju Petersen. Taakkuli toqqarnagit taaguunneqarnerpaat sisamaattut inissisimasoq borgmesterissatut innersuunneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi ippassaq marlunngornermi ataatsimiinnermi borgmesteri Charlotte Ludvigsen aqutsivoq. Juunip 15-iatali kingorna. Avaaraq S. Olsen nunatsinni illoqarfiit annersaanni borgmesterinngussaaq. Soorliuna Avaaraq S. Olsen borgmesteritut IA-miit toqqarneqartoq. Avaaraq kommunalpolitikeruvoq pikkorissoq aammalu siunissamut attituumik eqqarsarluni isiginnillunilu suleriaaseqartoq. Taannaannaanngilarli. Isumaqarsimavugut nukinnik nutaanik aamma suleqatigiissinnaanermik pilersitsisinnaasumik siusinnerusukkut aporfiusarsimasut, aporaaffiusarsimasut sunik kaasarfimmioqanngitsumik aammalu siornatigut isumaqatigiissutaasarsimasunut pituttungaanngitsumik inuusukannersumik siunnersuuteqassalluta. Jeg har lavet nogle små rettelser i den. Kommuneqarfik Sermersuumi pisut Sermitsiami ukiorpassuarni aaqqissuisuusimasup Poul Krarupip malinnaavigai. Taamaattorli. Jamen, jeg kender ikke Avara. Avara S. Olsen ilisarisimanngilara. Juakalli gruppimi siulittaasutut oqaatigisaat kisiisa tusarpakka. Piffissamilu aggersumi kommunalbestyrelsimi katersuutitsilluarsinnaanerpaatut taassuma isumaqarfigaa. Kommunimi suliat arlallit torinngitsut kommunip ineqarnermut susassaqarfiata aqunneqarneranut tunngasut isornartorsiorneqangaatsiareerput. Tamakkulu aaqqiiviginiarlugit borgmesterinngortussap saleeqataaffigisussanngorpai. Qanorli aaqqiiviginissaanut suleriuseqassanersoq eqqoriaannarsinnaagipput Sermitsiami ukiorpassuarni aaqqissuisuusimasoq nassuiaavoq. Vi kan jo kun se, hvad fremtiden vil vise. Ajornartorsiutinik aaqqiisinnaanersoq piffissap takutikkumaarpaa. Ineqarnermut tunngatillugu torinngitsuliorneq suli naammassinngilaq. Torinngitsuliorneq kiap akisussaaffigineraa paasissavarput. Millionerpassuit qanoq kinguneqassanersut suli ilisimanngilarput. Avaaraq S. Olsen 2021-mi qinersinermi 241-nik taaguunneqarpoq. Kommunimilu borgmesteri tullersorteqareeraluarpoq, aamma borgmesterimut aappaattut tullersorteqarluni. Aammali taaguunneqarnerpaap tullia toqqarnagu taaguunneqarnerpaat sisamaatut inissisimasoq IA-mit toqqarneqarpoq. Men det er jo fordi gruppen åbenbart, jeg har jo kun gruppens udtalelse. Gruppimit oqaatigilerartoq kisiat ilisimavara. Taakkulu isumaqarput kommunalbestyrelsip ataatsimoortinnissaanut Avaaraq pitsaanerpaasoq. Inuit Ataqatigiit taama aalajangernerat qunusuisaarnerusoq Poul Krarup isumaqarpoq. Jeg synes, det er modigt af IA-erne. IA-mit qunusuitsuliornertut isigaara. Tassami politikkeri inuusukannersuuvoq. Paasisakkalu aallaavigalugit taamaallaat 2013-imiit 2017-imut Kujallermi kommunalbestyrelsimiissimalluni. Annertunerusumillu politikkikkut misilittagaqarani. Aalajangernerat pissanganartuusoraara. Borgmesterip nikittussanngornerani Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiinnit gruppimi siulittaasutut Juaaka Lyberth tunuarniarluni kissaatigisimallugu Facebookimi quppernermini allappoq. Taannalu taarserlugu Inge Olsvig Brandt gruppimi siulittaasuulersoq ilanngullugu allaaseraa. Asfaltiliorfiup uuma pisiarinissaanut aningaasaliissutissat kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut akuersissutigaat. Borgmesteri Charlotte Ludvigsen asfaltiliorfiup pisiarinissaanut Mungruppennimut 2020-mili pituttuisumik isumaqatigiissuteqarpoq. Naak pisiarinissaanut aningaasaliissutit kommunalbestyrelsimit akuerineqarsimanngikkaluartut. Tamannalu tallimanngormat saqqummiunneqarmat Charlotte Ludvigsen borgmesteritut atuuffimminiit tunuarniuteqarniarluni nalunaaruteqarpoq. Kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut tassaasut Inuit Ataqatigiit, Naleraq aamma Demokraatit asfaltiliorfiup pisiarinissaanut aningaasaliissutit akuersissutigaat. Tassaasut 2022-mut ilassutitut aningaasaliissutit 2,5 million koruunit aamma 11,3 million koruunit sinnilaarlugit 2023-mut missingersuutinut ilanngunneqarnissaat. Aningaasaliissutit Siumut kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaannit akuersissutigineqanngillat. Inuit tallimat maani Nuummi imerniartarfiup Maximutsip silataani inummik persuttaasut politiit arfininngormat nalunaaqutaq 21.47 nalunaarfigineqarput. Persuttarneqartoq inunnik tallimanit ajanneqarluni uppissimasoq annersarneqarlunilu isimmittarneqarsimasoq politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit persuttaanermik takunnissimasinnaasunik ilisimannissinnaasunillu ujaasipput. Biili Jeep qernertoq persuttaanerup nalaani assiaqutigineqarsimasinnaasoq persuttaaffiup nalaaniippoq. Biili persuttaaffiusumiit ingerlammat persuttarneqarsimasoq ilaasimanersoq ilisimaneqanngitsoq politiit allapput. Politiillu persuttaaffiusumut apuummata saaffigineqarsimanngillat. Takunnissimasinnaasut Nuummi politiinut saaffiginnissinnaapput imaluunniit 70 14 48-mut sianerlutik. Nunanit allanit nutaarsiassat massakkut saqqummiutissavagut. USA-mi sapaatip akunnera kingulleq aallaasersortoqareersorlu illuinnarsiutinut tunngatillugu inatsisissamik siunnersuuteqalersaarput. Tuluit Nunaanni nalliuttorsiortut aamma takusaqarfigissavagut. Siulliulluguli Danmarkimi illersornissamut tunngatillugu EU-mi inatsisissaq qinersissutigineqartoq takusaqarfigissavarput. Jeg erklærer hermed valget for åbnet. Danmark illersornissamut tunngasuni EU-mi suleqatigiinnermi immikkut inissisimaannassanersoq inissisimaannassannginnersorluunniit Danmarkimi innuttaasut ullumi taasissutigaat. Danmarkip illersornissamut tunngasuni EU-mi immikkut inissisimanermigut assersuutigalugu sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasuni assigiinngitsutigut peqataasinnaanngilaq. Danmarkimili innuttaasut tamanna pillugu taasitinneqarnerat Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu toqqaannartumik sunniuteqanngilaq. Kalaallit Nunaammi Savalimmiullu EU-mut ilaasortaanngimmata. Taamaattorli Danmarkip illersornissamut tunngasuni EU-mi suleqatigiinnermi peqataanissaa innuttaasut akuersissutigissappassuk assersuutigalugu kalaallit Danmarkimi sakkutuuisut EU-p Folketingillu aalajangigaannik aallartitaasalersinnaassapput. Meeqqat 19-it ilinniartitsisullu marluk USA-mi naalagaaffimmi Texasimi illoqarfimmi Uvaldemi angummit 18-inik ukiulimmit atuarfiit ilaanni sapaatip akunnera kingulleq aallaaneqarlutik toqutaareersullu Canadami sakkut illuinnarsiutit nioqqutaajunnarnissaat nunami naalakkersuisut siunnersuutigilersaarpaat. Canadami ministeriuneq Justin Trudeau ippassaq taama oqarpoq. Illuinnarsiutit inerteqqutaalernissaannut inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqassappat inatsisip ukiaru atuutilersinneqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Canadami sakkut pillugit inatsisit USA-mut naleqqiullugu sukannerneroreeqaat. Sakkullu assigiinngitsut 1500 missaanniittut Canadami ukiut marluk matuma siornatigut nioqqutaajunnaarsinneqarput. Tuluit dronningiata Elisabethip ukiuni 70-ini dronningiunera sapaatip akunnerani uani nalliussinneqarmat tuluit kunngikkormiuinik nuannarinnittut Londonimi katersuupput. Nuannarinnittut nunanit allaneersut aamma tikeraarsimapput. Taakkununngalu ilaavoq USA-mi Connecticutimeersoq Dana Werner. Yes, we don't have anything like this in the United States, and USA-mi assingusumik peqannginnatta manna nuannerluinnarpoq. Tuluit Nunaat oqaluttuarisaanera kunngikkormiuilu nuannareqaakka. 62-inik kunngeqarlunilu dronningeqarnikuuvoq, taakkunanngalu arfineq-pingasuinnaat arnaallutik. Isumaqarpunga maanna dronningiusoq pitsaanerpaanut ilaasoq. Aamma eqqarsarpunga oqaluttuarisaanermi dronningiulluarnerpaanngussasoq. Ullumikkut meeqqat ulluat. Meeqqat ulluanni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartoq MIO nipilersornermik videoliamik nutaamik saqqummersitsivoq, taaguutilimmik Paarassavatsigit. Meeqqat pillugit oqaaseqartartup Aviaja Egede Lyngep videoliami oqariartuutigineqartoq ima nassuiarpaa. Tassa uani pingaartipparput inersimasut akisussaanerpaapput meeqqat qanoq ittumik inuuneqarnissaannut. Taamaammat inersimasunut erinarsuut saaffiginnittuuvoq. Ernutaqataassaannartut qiviarlugit. Isillu pilluarpasittut isigilerlugit. Tassa inersimasunut kaammattuutaavoq meeqqat qanilaassusermik allatigullu tunineqarnissaannut kaammattuisuulluni. Naalagaaffiit Peqatigiit 1954-imili meeqqanut ulloqartitsisalerput. Meeqqat ullorsiorneranniiginnassaagut, meeqqat ulluat meeqqerivimmi timmiaaqqani aamma malunnartinneqarpoq. Ukioq manna meeqqat ulluanni maanga timmiaaqqanut pulaarnitsinni uku meerannguit naapippagut. Meeqqat ulluanni susarpat, meeqqat? Balloni. Meeqqat ulluannut atatillugu assigiinngitsunik sammisaqarput. Sammisartillu assigiinngitsut oqaluttuaraat. Ilaatigut stopdansersimanertik aamma oqaluttuaraat. Ullorsiornerminni kiinatik aamma qalipatsissimavaat. Meeqqat ulluanni meeqqat tamaasa Qanoruumiit pilluaqquagut. Maanngaanniit nutaarsiassat ullumi tamaanga killeqarput. Nuna tamakkerlugu seqinnertorsuunnguatsiarmat silassamik ilimasaarut allanik aamma ilimasaaruteqarnersoq tassuugunnguaq takusinnaavat. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.